Hello. Buongiorno. Buongiorno a tutto 'o munno. Eccoci qua. Campioni di poesia romantica inglese resi in napoletano da Amedeo Messina. We Are Seven by William Wordsworth. Mr. Sir William Wordsworth was born in 1770 and uh, uh, died 1850. And Mr. Uh, Amedeo Messina um, became recently one of my top favorite author um, because uh, uh, he put the um, he put on the table all this wonderful British literature, poetry, and uh, he transformed, he transcribed in Neapolitan on his own way. And the result, guys, is amazing. So let's back. Allora, il, the site, the website is vesuvioweb.com again. Amazing, huh? I invite you to click on this link to have some beautiful uh, time, uh, free time, uh, enjoying uh, Neapolitan uh, poetry and, and, and more, and culture. Um, by Vincenzo Pepe, la poesia romantica inglese, the romantic British poetry. Uh, guys, on page 5, huh, so that you is easy to search. La piccola è la personificazione della bellezza e della innocenza della natura, come risulta chiaro dal riferimento ai capelli folti di riccioli che le avvolgevano la testa, agli occhi belli assai e all'abbigliamento selvatico e all'aria rustica. That's a Neapolitan very elegant, huh? This one, guys. A simple child that lightly draws its breath and feels its life in every limb. What should he know of that? I met a little cottage girl. She was eight years old, she said. Her hair was thick with many a curl that clustered round her head. She had a rustic woodland air, and she was wildly clad. Her eyes were fair and very fair. Her beauty made me glad. Nella riscrittura napoletana del Messina, l'identità della bambina si stampa con pari efficacia nella nostra mente, anche per effetto della musicalità delle strofe ottenuta dal rincorrersi degli endecasillabi e dal gioco delle rime alterne. Neapolitan transcription. Simmo sette. Na semplece nennella 'e core buono, che allera piglià 'a bona e 'a mala ciorta, cu 'e vattete d' 'a vita sempe attuorno. Pò mai sapé che era p'ognuno 'a morte? Ncuntrai na vota n'onza 'e pacchianella, c'ott'anne me dicette ca teneva, 'ntricata essa purtava 'a chiummetella, na sepa 'nfronte e zervola nce steva. Pareva na furesteca criatura, vestuta tutta 'e vrenzole e petacche, Ddoje uocchie belle comm' a miniatura chiena 'e priezza le luceva 'a faccia. Come è palese, specialmente da questa ultima strofa, la traduzione napoletana procede tra momenti di stretta aderenza al testo originale, Nella sua sinteticità, la sola parola furesteca mi sembra una resa quanto mai felice dell'intero verso She had a rustic woodland air e quelli di maggiore libertà interpretativa. Alla bambina la voce narrante chiede notizie sul numero dei componenti della sua famiglia e la risposta della piccola disorienta il suo interlocutore, perché tra i sette ella include anche due fratelli morti in tenera età. Sisters and brothers, little maid, how many may you be? How many? Seven in all, she said, and wondering looked at me. And where are they? I pray you tell. She answered, Seven are we, and two of us at Conway dwell, and two are gone to sea. Two of us in the churchyard lie, my sister and my brother, and in the churchyard cottage I dwell near them with my mother. You say that two at Conway dwell, and two are gone to sea, yet you are seven. I pray you tell, sweet maid, how this may be. Then did little maid reply, Seven boys and girls are we. Two of us in the churchyard lie, beneath the churchyard tree. You run about, my little maid, your limbs they are alive. If two are in the churchyard laid, then you are only five. Amazing. Amazing. Maybe it could appear, it could, I have a little feeling of rudeness, you know what, to talk to a little baby, a kid of 8 years old, that considering that his brother and sister are lying in the yard of the churchyard, on the backyard, is showing maturity from a little girl of 8 years old. She's strong, a strong attitude. She wants that they are still living, they are still alive in their life, in their family. That is amazing. Vincenzo Pepe, poesia romantica inglese. Eccezion fatta per qualche punto nella riscrittura del Messina, il botta e risposta, question and answer, tra l'incredulo narratore e la candida piccola sua interlocutrice è riprodotto alla lettera. La traduzione in napoletano. Quante ne site vuje 'ntra frate e sore, nennella mia, 'int' 'a casa toja, 'n famiglia? Sette nuje simmo, arrispunnette allora, guardannome cu 'o poco 'e meraviglia. E chisti frate tuoje rimme arò stanno, addò stanno? M'allebbrecaje, Nuje sempe sette simmo, duje campano a pe lloro, 'o saccio 'a quanno e ll'ati duje so' marenare 'e rimmo. Ne tengo n'ati duje sempe addurmute, so' frate e sore e stanno 'o cimitero. Vicino a lloro, stise 'int' 'e tavute, i' cu mammà sto 'e casa. E chesto è 'o vero. Tu dice ca duje stanno mo luntano e ca 'e duje po' songo marenare. Comm'è ca allora ca site sette? Chiano, 'o può spiegà? A te comme te pare? A sti pparole mie dicette 'a nenna, Sempe nuje sette simmo, sore e frate, duje 'o campusanto e chesta è na facenna. Tutt' 'e duje stise sott' 'a chianta 'e prata. Nennella mia. Tu curre troppo ampressa. Tu parle 'e spicce e 'e cunte nun me truove. Si dduje mo stanno 'mmano 'a morta stessa, vuje site cinche. E cu sti ddete 'o 'o provo, e cu sti ddete 'o provo. Bellissima. Vincenzo Pepe, poesia romantica inglese. Il calore degli affetti e dell'immaginazione della piccola ha gioco facile contro la logica comune per la quale la morte è una privazione anche se morti. Quei fratelli non hanno spezzato il ritmo vitale della sua esistenza, essi continuano anzi a vivere assieme a lei vicini nelle incombenze quotidiane e perfino nei giochi sulle loro stesse tombe. Bellissimo, fantastico, really, really amazing. It's a joy reading, trying to read. It's not that easy, this one, huh, guys? It's not really easy to read this archaic Neapolitan. But I enjoy so much. Guys, I read the script that I hope it will fit in the YouTube, in the, in my, in my video. The so I will keep reading, but you from the file you will find more. Okay, you will find more. Because the is English from the British poet Wordsworth, and then the translation in Neapolitan. Okay, and then there is a long comment, insights, and a narrative in third person that is very beautiful. No, that is. That is bringing this amazing conversation between this guy, old guy, and this little lady of 8 years old. It sounds like they are talking to adult person, you know. That is amazing. That is beautiful, really, really beautiful. Allora, I go to page number 3, so that we may better know about Mr. William Wordsworth, okay, and his opera. Si tratta di se, so page 2, guys. I am on page 2 of the file. Okay, the file is the file is, I have already used this one. Huh? It's Poesia Romantica Inglese di Vincenzo Pepe. I already put a link in the previous video about this PDF. Si tratta di 7 componimenti di poeti della prima e della seconda generazione romantica. We Are Seven, that is the poem that we have read, e Splendor in the Grass sono di William Wordsworth, 1770-1850, quindi 19th century, 18th, 19th century. Where is the poet you say you love when I have fears e La Belle Dame sans Merci appartengono a John Keats, 1795-1821, il same period. L'ultima, The World's Wanderers, è invece di Percy B. Shelley, that is very famous, huh? I was listening a podcast about British literature, and I got understanding that Percy Shelley has been very, very important in the romantic literature for the British. 1793 1822. Nonostante siano tutti significativi della temperie alla quale appartengono e del mondo poetico dei loro autori, essi non risultano in genere antologizzati con uguale frequenza nei manuali scolastici. In few words, these authors, they are not really considered, taken in took in consideration. Okay, but they have been very important for the romanticism in England. Del Keats, per esempio, accanto alle più famose La Belle Dame sans Merci e When I Have Fears, il traduttore colloca le meno conosciute Where's the Poet and You Say You Love. Allo stesso principio di selettività sembra informata anche la scelta del testo di Shelley, il quale è in genere sacrificato dalle antologie a esclusivo vantaggio di componimenti canonici quali la Ode to the West Wind o le Stanzas written in dejection near Naples. Dejection near Naples. Lo stesso dicasi delle due composizioni di Wordsworth, la prima delle quali, We Are Seven, in genere non viene trascelta dai curatori di antologie come campione esemplificativo delle Lyrical Ballads 1798, cui essa appartiene, mentre la seconda è una piccola parte di sei versi della decima strofa del poema Intimations of Immortality from Recollections of Early Childhood. Childhood 1807. We have this beautiful landscape, amazing photo. Page 4. Propongo di partire proprio da quest'ultima, i cui versi originali recitano: What though the radiance which was once so bright be now forever taken from my sight, though nothing can bring back the hour of splendor in the grass, of glory in the flower. I have brought this one already last time. Ok? Si chella bella luce che 'na vota assaje brillava se n'è ghiuta 'a ll'uocchie. Si niente po' fa sì che s'arrefresca, a ll'evera 'o splennore e schioppa 'o ciore, nun repetimmo 'ncopp' 'a mala ciorta, ma tenimmoce 'mpietto astritto 'o riesto. Come si può vedere, il Messina tende a rispettare la struttura comunicativa dell'originale, preservandone il numero delle parole dei versi, il ritmo e la musicalità. Il primo verso, Si chella bella luce che 'na vota, è un perfetto pentametro giambico. Se si prende in esame però la resa delle immagini, sarà evidente che la tendenza ad accogliere le sollecitazioni del testo coesiste con quella altrettanto prorompente di riferirle alla propria sensibilità e alla propria cultura d'origine. Non può sfuggire, per esempio, che la piccola meditazione esistenziale che il Messina ha ricavato dal componimento di Wordsworth è costruita sulla suggestiva sinestesia dello splendore che si rinfresca, che è assente nel testo inglese, e che il monito di chiusura a tenersi stretto in petto tutto il resto senza dolersi conferisce alla riflessione la profondità gnomica della sapienza popolare. Oltre a quello verso l'autore, a quello verso l'autore, dunque, le riscritture del Messina sembrano rivendicare un diritto di fedeltà del traduttore verso se stesso e ancora verso la cultura di cui la sua lingua è l'espressione. Questa modalità d'approccio è ancora più evidente nella riscrittura dei testi e struttura dialogico-narrativa tipica delle ballate, di cui We Are Seven e La Belle Dame Sans Merci sono, come si sa, esempi cospicui. Nel primo, che affronta il tema della morte, visto dalla prospettiva dei bambini, la voce poetante si chiede di fatti che cosa dovrebbe sapere della morte una semplice bambina di campagna di 8 anni, che leggero trae il respiro e sente la vita in ogni suo arto. La piccola è la personificazione della bellezza, rileggiamo da dove eravamo arrivati, e della innocenza della natura, come risulta chiaro dal riferimento ai capelli folti di riccioli, che le avvolgevano la testa, agli occhi bei, belli assai, e all'abbigliamento selvatico e all'aria rustica. It is very beautiful, this part, amazing. Let's go down page 8. Il calore degli affetti e dell'immaginazione della piccola ha gioco facile contro la logica comune per la quale la morte è una privazione. And this is the beauty, no, of this conversation. La morte è una privazione. Anche se morti, quei fratelli non hanno spezzato il ritmo vitale della sua esistenza. Essi continuano anzi a vivere assieme a lei vicini nelle incombenze quotidiane e perfino nei giochi sulle loro stesse tombe. Their graves are green, they may be seen, the little maid replied. 12 steps were one or more from my mother's door, and they are side by side. My stockings there I often knit, my kerchief there. It sounds very strange. My kerchief, my handkerchief, or maybe, it's a, maybe for sure will be some archaic English poetic form. There I am, H-E-M, I never saw this. And there upon the round I sit and sing a song to them. And often after sunset, sir, when it is light and fair, I take my little porringer and eat my supper there. Porridge. The first that died was Sister Jane. In bed she moaning lay, till God released her of her pain, and then she went away. So in the churchyard she was laid, and when the grass was dry, together round her grave we played, my brother John and I. And when the ground was white with snow, and I could run and slide, my brother John was forced to go, and he lies there by her side. Verite stesso vuje, che a pochi passi dalla casa nostra stanno frate e sore, dormono insieme e o vierno n'arrepassa 'e tombe addò na rosa sempe ciure. Là vaco spisso, co cruscio o cu 'e fierre, o biancaria stracciata arrepezzanno, m'assetto 'nterra e sono 'o zerizere a tutt' 'e duje na poesia cantando. A vote, mio signò, Calata 'a sera, si 'o tiempo è ancora buono e se sta soro, faccio a me stesso 'a meglia lucannera. Magno llà 'ncoppa 'ncumpagnia d' lloro. Murette 'a primma sorema carnale, se trevuliava sempre 'mmiez' 'o lietto, 'nfino a che Dio 'a libberaje d' 'o male, facennola partì pe' n'arricietto. Po' 'mmiez' 'o campusanto fuje 'nterrata e p' 'a stagione sana a ghiuorno a ghiuorno cu 'o frate mio pazziava ogni ghiucata, currenno a ce acchiappà cu 'e croce attuorno. E quanno 'a terra se 'mbiancaje p' 'a neve, putenno fa capriole 'e ogni manera, fratemo pure accuminciaje cu 'a freva e po' se l'è affuffato 'a morta nera. Amazing, amazing, I love it. Pirciò quante ne site, eccetera, eccetera, no? Again, again they have this tragicomic conversation about if they are five or seven. That is beautiful. I really like. All right, guys. Va bene, signore e signori. Ho trovato, ho trovato questa poesia veramente simpatica, anche se chiaramente è una poesia triste. Però in da tristezza porta che la gioia, perché cioè, come dire, i creature sono fantastici, sono bellissime, l'innocenza, no? L'innocenza delle creature che tu non riesci a capire se loro sono al corrente, no? Sono, diciamo, coscienti, no? Di quello che dicono. Però il fatto di non essere cosciente è anche una cosa meravigliosa, no? È un po' anche quello che ci insegnano, is something also that we learn from Asian philosophy, no? That we don't have to be scared about the death, and that's what we find in the innocent soul of the kids, I mean to say. All right, guys, thank you very much and see you next. Bye.